حق معناتها مش مزيه mais franchement c'est un plaisir le fait d'être parmi vous je pense que le logiciel pour tout ce qui livre في تونس هذاك هو ينجم يخلينا ننافس c'est vrai اليوم كيما لاحظت في contributeur شويه ومشكل في الاوبن سورس هكا يعني beaucoup de domaines اليوم معناتها ما نراوش التوانسه فيهم قاعدين يخدموا حاجات اخرين وي ينوصلوا الفيسبوك اليوم باش قاعدين يستعملوا فيه والله يضيعوا وقت في الفيسبوك كان مشاو عملوا دخلوا على السيرفر وخدموا اكثر على الاوبن سورس وخدموا اكثر على كونتريبيو في الكود تاع pour développer Internet, pour développer le routage, pour développer les logiciels libres en général. Il y a plein d'opportunités. Le problème, pour être choyé encadrement, choyé information, et je pense qu'aujourd'hui, Martin Malitabou, on est tous libres. Arti qui me frappe, là, on a حاجة حب يوصلها يوصلها واحنا on est là pour entendre et pour également appliquer et modifier notre chemin. Enfin, c'est clair. Malgré le momentum اليوم, personne ne peut tracer une ligne droite. حتى حد. اللي يحب يوصل للobjectif B, il doit tenir compte de tout ce qui se passe autour de lui et toutes les communautés عندهم بلاصتهم في تونس. مثلا حتى حد يجي يقول لا هذوما ما عندهمش قيمه ولا هذوما عندهم قيمه ولا لا ولا حاجه كيما non. L'internet c'est un système ouvert. L'open source aussi également tout est ouvert donc اي واحد عنده كلمه يقولها والكلمه هذيك elle va par le pouvoir. امبارح on a fait une réunion في 404 3 personnes منكم تصوروا موجودين لنا. ما نتصورش كي روحت لداري قداش البحث معناتها فرحت خاطر عليه جي دي كومونتير تري امبورطون كي بوف كونديسيوني حتى certaines décisions اللي يمسوا التي ولا يمسوا مؤسسه ولا يمسوا حتى الانترنت كله. Et ça c'est très important. Lorsqu'on partage des idées, il y a toujours un retour très positif. Quel que soit معناتها l'idée جديده. تكون غلطه يجب يكون السيد يحكي معاك ومش فاهم شيء. قاعد يقول في n'importe quoi. لكن le fait de تحكي معاه, le fait de تقعد معاه, que tu partages des idées معاه, c'est très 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 valorisant. أنا personnellement j'ai vécu ça pendant pendant 2 ans et demi ونقول كان لاتي موجوده اليوم متطور. Alors c'est grâce à vous, alors c'est pas grâce à critiquement. C'est grâce à la communauté, elle a aidé à l'ATI. La communauté lorsqu'elle a défendu l'ATI, c'est par conviction aussi, parce qu'ils ont vu que l'ATI est en train de changer. يعني ذاك اول ميتينغ نزيد ما نعرفش بكم شكون حضر وقتها il y avait quelqu'un de l'ATI qui روح قال لي c'est impressionnant. On a été applaudi aujourd'hui في الميتينغ open source alors que شوف احنا مازلنا كي خرجنا من ثوره وكذا وكنت l'ATI كان تعمل. Mais c'est le chemin à suivre. Voilà, aujourd'hui, alhamdoulilah, il y a beaucoup de travail qui a été fait, il y a encore du travail à faire. C'est clair, aujourd'hui, c'est vrai qu'on a fait des bonnes réalisations en sein de l'ATI, mais il faut dire, pour l'open source, لازم يدرجوا. نبداو بالميروار. الميروار تعملوا في وقت اللي كان بعد الثورة ب3 شهور حاجة كيما هكا. On a récupéré une plateforme, 4 serveurs, 5 serveurs en fait, كانوا يستعملوا فيهم قبل باش يحطوا الميل يستقبلوا الميلات تاع العباد ويشوفوا بعد. Voilà. Donc كانوا يحطوا فيهم الميلات ويستقبلوا الميلات كل شيء. On a récupéré, c'est des serveurs qui ne sont pas très performants mais qui ont quand même été achetés ou mis à la disposition de certains services. On a récupéré ces emails, voilà, allez, formatez-les, open source, miroir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 plateformes par cas. D'où on met tout. Mais bon, j'ai un jour qu'on va maintenant des contraintes. On va dire les contraintes de la mise en place par les miroirs à gomme. Très doux, on a des statistiques dans le cas de mais ces miroirs-là, ils sont à un stade, les serveurs termes. Il faut des gens qui sont locaux. N'attendez pas l'ATI, mais je dis, déjà récemment, ça ne va pas charper à Twitter, les miroirs, contre les communautés, mais c'est vrai. Ça, on l'a dit. On le redit aujourd'hui, c'est un meeting d'open source, les miroirs open source sont à la disposition de la communauté. C'est une contrainte plutôt administrative liée à l'ATI. On ne peut pas aujourd'hui, les serveurs à l'ATI, allez, on a tué le school. Communauté chenille. Ce sont des gens, mais je ne peux pas donner des ressources l'arbed. Donc on a pris une décision de créer une structure. Une structure qui sera créée par l'ATI et avec vous. La structure ce sera une association, Inch'Allah, on va l'annoncer et l'association elle va s'occuper de tous les miroirs open source sous le chapeau de l'ATI. On met les serveurs, il y aura aussi des gens qui vont contribuer, il y aura des structures qui vont contribuer. L'ATI c'est vrai, حاطين لي ميروار. اليوم
نقول لكم حاجه peut-être ما تعرفوهاش انتوما. Il y a un miroir SourceForge قاعد يتعمل في تونس. Le miroir SourceForge c'est des terras et des terras d'open source. وقاعد يتعمل مش في تونس في المفيد. معناتها زاد باش نقول لكم حاجه اخرى معناتها قاعد يتعمل في المفيد مالوز ليزيكيبمون تعطاو سو فورم دو دون. مش لا تيجي صرفتكم. هذاش نحبوا احنا. تعطاو لشكون؟ تعطاو الجوفرنمون تونيزيان. سي ديزولون سا. علاش؟ لو كان جاي عندك une association اللي تلم لوبن سورس الكل ورا بعض تحت ولا فريمون تبدا عندها une forme de frappe. Après tout, vous êtes libre. Une communauté, elle travaille de manière libre. Mais je dis pour la communauté, ah voilà la ligne directrice, hein, tu vas développer ça, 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 ça. Non. Moi, juste créer un chapeau. Parapluie. Je vais faire umbrella, qui nous parle ici. Umbrella, l'association Radia, elle va créer des communautés qui resteront, qui travailleront comme des الحاجة الوحيدة اللي باش تنجم انتوما تخليوها الغيار نتاع على الشان انترناسيونال. D'ailleurs, c'est ça, c'est comme ça qu'a commencé SourceForge, c'est comme ça qu'a commencé les différents organisations de plus avec les communautés. Petit à petit, ils vont grandir, puis il y a une distribution internationale. احنا قلنا في تونس ضروري من واجبنا اليوم باش احنا كاتي au moins on a créé ces miroirs là, il faut les faire évoluer. ما نجموش نخليو. أو سينيزار قرقني لنا نهار كامل هو يبعث لنا في التويت قال اوبونتو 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 اوبونتو. اوكي اوبونتو مي لا غالب يشوف السيرفر نخدموا بيه. Le serveur il doit être mis à jour. Le serveur بيدو تاعك سينيزار. كان السيرفر تاعك كاش تحب انت تكون ماجور فيه، كان كيفاش تحب انت الاوبونتو تاعك يغير من تونس. Il peut pas rayonner. Il faut que les équipements aussi suivent. On a tendu la main. Mais je sais. Je sais. Non, mais je sais, mais ça m'a des limites, Nizar. On peut pas aujourd'hui offrir cette حاجات اللي نخليو احنا بعد ندخل بعض حتى au niveau de l'administration. خاطر لا تي بي راهو عندها دي بروبليم. ماهيش راهو société qui fonctionne à merveille aujourd'hui. Quand même, on a un lourd héritage, on a un historique important et on a beaucoup d'actions d'urgence à les نعملوهم ما كانش لا تي تنجم تخلص. C'est une société commerciale après tout. C'est une SA عندها chiffre d'affaires, عندها des actionnaires. إذا كان les actionnaires يركبوا بها c'est fini. إذا كان ما نلقاش شكون ياخذ عليها الملف bien sûr les actionnaires après ça va disparaître. احنا ما نحبوش. احنا علاش انا كي تونس حبينا on préserve tout ce qui est bien chez la TI et le point d'échange. Alhamdoulilah, le point d'échange il est créé aujourd'hui, il y a beaucoup de travail à faire. On a préservé également les plateformes d'hébergement et on a mis en place les miroirs qui marquent le coup. C'est une première, ce qui est très important c'est que tout le monde les miroirs. Une association elle va s'occuper de l'operating. Non, c'est l'association qui va gouverner la gestion des différents clubs. Ceux qui veulent gérer le miroir, ceux qui veulent faire l'open source.tn, tout de suite, quelques conversations, kiff. C'est un espace, cellule, non. C'est la communauté, open source.tn, c'est l'identité de la Tunisie, donc c'est là où on doit agir ensemble. C'est vrai que dans le domaine des natifs, c'est vrai, historiquement parlant. Mais si l'association elle soit créée, on peut céder les domaines qu'il faut là-haut. Mais il faut que derrière soit un projet concret. ما قلقناش نسيبوا حاجات، ما قلقناش نسيبوا البوان دي شورج، ما قلقناش نسيبوا الكوميونيتي لي ميروار، ما قلقناش حتى شيء. البروبليم هو لا بيرينيتي، لكن احنا نسيبوهم يموتوا غدوه ما عملنا شيء. C'est ça notre souci. Et d'ailleurs, un des acquis aussi de هو ال 404 là. 404 là, par le 28 juin, il y a eu une conférence importante à Ahmed Fitounes, mais c'est Tunis d'ailleurs, et la conférence Freedom Online, donc c'est la liberté sur Internet, donc on est membre d'une coalition vers اليوم 20 دولة. تونس احتضنت مع الدورة هذه، c'était vraiment un événement très important à l'échelle internationale. Il y a eu des acquis là. Il y avait une communauté internationale كبيرة. surtout اللي هما فوكس على Freedom Online وعلى الانترنت وعلى البرايفسي وعلى البارتي سيكوريتير وعلى البارتي سايبر كرايم. هذوما الديسكسيون توا سخان برشا في l'échelle internationale. سمعتوا برشا بريزم سيغمون، سمعتوا برشا حاجات اللي هما par rapport à Google, par rapport à Apple, par rapport à l'utilisateur Apple prochain, mais bon, je le sais. La conférence, lors de la conférence, on a créé un espace, le sous-sol de la TI. En fait, c'est un petit espace, déjà c'est un espace qui est ouvert, un espace ouvert pour l'innovation. L'espace c'est symbolique en fait. C'est vrai que c'est un petit espace, la cinquième de cette salle, mais ce qui est important, c'est symbolique. C'était le département technique au lancement de la TI. En plus, c'était la villa de Ben Ali à l'époque, elle avait tombé le siège de la TI, puis après, donc l'espace avait sa mine à 404 là.
L'espace 404 Lab, ça ne veut pas dire que ce n'est pas un espace de l'ATI. C'est vrai, il y a aussi un bâtiment qui appartenait à l'ATI, qui appartient à l'ATI encore. Mais l'espace, c'est l'espace de la communauté. Alors, tout le monde, vous avez une connectivité Internet de 1 gigabit par seconde. Donc, vous êtes connecté à Bertrand directement, vous êtes connecté à Lambert, on peut même monter à 10 gigas s'il le faut. Mon jeu de connectivité, c'est pas ça qui va. On a des fibres partout, donc c'est pas de problème. L'espace il est ouvert, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. La communauté, elle a تدخل معنا l'association, elle est les miroirs, pour faire les travaux derrière les miroirs, derrière l'espace AD pour innover, ils auront un accès libre comme adhérents à l'association, comme adhérents à cet espace-là. Donc ça c'est très très important et on croit que ما نتصورش انا واحد عنده اليوم مشكله في الانترنت حاب يابلودي فيديو يقعد حاير. عارف مره فاتت في تونيزيا لايف اصحابنا تونيزيا لايف قال لي والله عندي مشكله برك انا عندي كونكتيفيتي سي فغي مي شاك فوا كو جو في ابلودي ان فيديو نضرب ساعتين 3 سوايع قلت له مرحبا بك قال 404 قال لي جي باسي 5 minutes tant mieux voilà ça sert à quelque chose alors au moins mais c'est ça le plus important c'est que احنا قلنا حكينا على الابلود لنا ما نحبوش نحكي على الابلود الهواء نحبوا غدوه les ingénieurs ils viennent développer contribuer à des codes open source يتلاقاو حتى pour faire un meeting تلاقينا juste حكينا on a changé des idées passé 1 heure c'est ça à peu près ما فيهاش شويه كل واحد يروح على روحه فرحان كل واحد تعلم حاجه هما تعلموا حاجه انا تعلمت حاجه روحنا فرحانين سي بيان سي سا لا كوميونيتي نجم انت كي تروح خاطر حكيت معايا اليوم سمعت حاجه التي عندها مشكله غدوه نقول سي فاي كوبا هات نعملها في تحط تك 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 نرجع غدوه 404 نجربها تلقى تكنيسيان التي بالليل كيفاش تخدم دوما الحكايه هذه يعني نوريك ويسون توجور لابا سي 24 sur 24 اللي اوفير في الباتيمون هذاك خاطر سي لا بارتي où on fait l'operating تاع الريزو ديما ثم مشكل à tout moment on appelle نلقاو حل voilà هذا البارتي دونك كيفاش حبيت نحكي لكم الاول bon c'est vrai que ما عنديش دي سلايد mais l'essentiel c'est que je voulais vous dire معناتها راهو sans le rôle de la communauté rien ne peut se développer هذا الميساج كلي راهو اليوم on est convaincu que مش لتونس هكا راهو سي على l'échelle internationale ما نجموا حتى نعملوا حتى شيء في الانترنت ما نجموا نديروا حتى شيء في الانترنت sans que la communauté soit dedans sans que la communauté soit concertée معها وهذا راهو سا ميساج خاطر اليوم كي نحكيو على باغ اكزومبل دي فورums كيما الانترنت جافرنس فورم ما نلقاوش فرنسا ما نلقاوهمش سا سي با بيان راهو يلزمكم توا عندنا احنا عندنا ان فورم غوفرنانس تونيزيان تاعنا الفورم تاعنا à Tunis, la IGF Tunisie. C'est vrai que je ne suis pas membre du MAC d'Inter, c'est vrai qu'on suit ça avec moi, mais la raison est que nous sommes allez, pour la simple raison, cool, right. Il y a beaucoup de choses qui se font là. Il y a beaucoup de réformes actuelles dans Tunis. Je sais pas pour l'internet, je sais pas pour le statut de FSI, je sais pas pour يدخلوا قوانين يحكيوا عليهم برشا في التلفزه المدنيه على السايبر كرايم، يحكيوا على السايبر سيكوريتي، يحكيوا على التجريم اللي هكا تعرفوا حقوقكم واحد منكم وفيه. Un hacker qui a الفقر يعني شرفني نخدم معاه مش حتى اكثر من هيك لو تسمع فينا هو تو نخدم معاكم هو لقى دي فايل في السيت بتاع بنك سنترال كلمني قلت له بزي اتصل بيه بزي نمشي مشينا نطردوه طردوه pris la main بعثت البنك سنترال من بعد مي سيتي ترو تار على خاطر السيد اونتر طون نرفز مشى عمل ديك اللي تلاقي ضرب السيت تاع في امريكا يا اخي شدوه في الحبس حطوه في الحبس ضرب شهرين دي جيني كيما هكا نحطوهم في الحبس. لقوا هو كان يفيد بي ام سي ديريكتومون. عيطوا لي الجرجاني مشينا للجرجاني. مش شهدنا السيد راهو يفي با سون اوبجيكتيف داتاكي ليزيتازوني مي سيتي دون كونتكست معين لقى وقت قل على السيستم وضرب ان سيت كي تي ان بو كريتيك وبلوس تستعمل اللابيل ان بو كومبليكي. الحمد لله خرجوه. وبلوس نجح في الامتحان وهو في الجرجاني. Bon. C'est un petit message, mais je vais vous dire que c'est un message très important. Les hackers, ils sont mis en valeur, ils sont bien organisés autour d'une communauté. Quand j'ai fait au sein d'une communauté, probablement il aurait pu smart business. Elle smart par hasard. Alors qu'on dit, mais il faut par hasard. Certes, on a côté un parti par Twitter, كان نهار بعث لي استفاية على البي ان ام. هذا كان هذوما sont des génies. ما نتلاقاوش بيهم. ما
نحطهمش في 404 لا ونعطيهم دي مويان بور كي ديفلوب بور كي يكوريج دي فاي سان دو لور سوسيتي خاطر الفاي تاع شكون؟ الفاي تاع الفاي تاع مؤسسه عموميه ولا الفاي تاع مؤسسه خاصه تابعه في تونس اللي تشتغل اللي تخدم في عباد لو كانت تمسي وتسرقوا لي دوني تاع عباد كان واحد يكره تونس يدخل عليه السيستم هذاك وقتها ويعمل هو يفيزي سا ابارتير دو سون موبيل انا تلاقيت معاه بعد وراني كيفاش ابارتير دو سون موبيل تونيزيان يدخل ويبعث ويعمل ويفي تو pour voir les sites et nous faisons des failles, Là, on paye des millions de dinars pour ramener des experts, soi-disant, des pseudo-experts, des pseudo-experts, Gigi, ils offrent 100 millions ou les 100 dinars, où Gigi, école, ah la femme a des failles, maintenant tout va bien, tout avec elle. Oui. Alors un petit génie de 17 ans pour trouver des failles plus importantes que la lutte qui travaille dans le Le site d'Ati a été corrigé 1000 fois depuis la révolution. 1000 fois. Complètement où je dis, pour la plateforme Trail. Je crois que c'est grâce à qui? On a fait les attaques. Allez, je vous fais. Il y en a pour moi qui me disent une attaque, pour là c'est bien. On va découvrir quelque chose de bien. Je dis, c'est ça le problème. Donc il faut pour dire que la communauté c'est très important, mon unité. Vous n'êtes pas pour un intérêt politique, vous êtes pour l'intérêt de sauver la technologie, pour développer la technologie. Donc, qu'est-ce que vous développez? Quel est l'empêchement derrière? À titre d'exemple, Pierre Hacker, mais il y a des centaines de jeunes qui sont aujourd'hui, mais il y a des possibles, des moyens, juste des opportunités pour qu'ils puissent contribuer à un code source, pour qu'ils puissent contribuer à la société. Le dernier point, c'est aussi la partie par rapport à. Puisque je représente la TI, plutôt, on ne habite dans une en tant que TI, mais تعرف الناس الكل تحكي على ماركة سكات السنسور وغيره تعرف كنا في معاشنا السنسور الكل مي راهو اللي كان عشنا السنسور مش خاطر لا TI عملت ولا راهو خاطر السوسيتي فاتها راكم انتوما اللي تتبعوا عندك تصير سنسور شكون باش يتكلم مش انا راهو انا بدات نولي دو فوتر كوتي دوما مي le plus important c'est que انتوما تتبعوا وما تخليوش اي ديراباج يرجع للتالي par rapport à internet c'est un système ouvert on fait notre travail on essaye de convaincre les décideurs aujourd'hui باش ما يمشيوش dans ce sens حتى pour les nerfs ça sert à rien de censurer sans cercle ما تسنسرش aussi pas qu'à la tort le tort d'ailleurs عنده des statistiques تحمل على الميروار de parenthèse et donc un tort موجود il y a beaucoup de moyens pour contourner la censure donc vous êtes en train de perdre votre temps تشري les biens ولا تشري شي تعيط société X ولا Y كيف راهو ça va te casser donc d'ailleurs après bon ça m'a des challenges تقول الكلام هذا c'est bien mais en même temps مش يدخل la partie sécuritaire راك شفت الهبيين في الشعب غير يستعملوا في الانترنت ويستعملوا في ردوا بالنا بالميساج هذايا خاطر الميساج كي راهو يوخرنا التالي خاطر فينالمون on n'arrive ما يستناش في الانترنت باش يكومونيكي راهو عنده غير مويان دو كومونيكاسيون et c'est pas خاطر الارهاب راهو لازم نكونتريبيو لا الارهاب فما حاجه اخرى لان الارهاب هذا جاي خاطر الحدود مسيبه الارهاب جاي لخاطر فما حاجه تخرج مليون دونك سي بوزيتيف مي سي با يونيكمون انترنت سي فري انترنت سي مويان دو كومونيكاسيون قد يوريك قد يقدر على الناس تحب تخدم الناس تحب تكونكتي الناس تحب تمشي تجرب تحب ديفلوبي تحب تدخل مع الكوميونيتي انترناسيونال et ما نضيعوش وقتنا في الحكايه تاع حاجه امني وحاجه سيكوريتير نو on n'est pas là pour ça le plus important هو شنو vous contribuez à l'échelle internationale تحبوا الرابط à l'échelle internationale احنا مشينا كنا قبل نستعمل نحكي معاه بكره على التاريخ انا كنت كرهوني استعملنا ريد هات واستعملنا ريد هات 1 و 2 و 3 و 4 وعندي مازالوا حتى في الظهر نجي نستعمل بهم لكن ما لقيناش لي زوبورتونيتي بور سو كونيكتي سور انترنت كي نتوما اليوم باش نكونوا مع الكوميونيتي انترناسيونال مشيت حضرت على اليو تي اف تاع السنه ريت لا كوميونيتي قداش هي بيسونت toute une organisation تاع تصور une conférence vers 3000 personnes tout le réseau est alimenté par la communauté tout le réseau حتى شيء des points d'accès les switches les connectivité parfaite وانت تمشي في اللوتيل la connectivité de l'hôtel elle est à côté l'hôtel من بعد قال لهم خليوها لي هذا الكل خليوه هذا ça va me servir انا jamais il va exploiter ça il va continuer à exploiter ça tous les équipements كل واحد جاب معاه سويتش واحد جاب معاه واي في واحد جاب معاه وكل la discussion تحضير la conférence elle est en public par mailing الناس الكل تدخل انا دخلت مع الجروب juste pour voir
والميلينغ يدور بيناتهم هما واحد جاب معاه سويتش واحد جاب معاه واحد يقول لك لا يقوم يمثلوا سي دي بي تروك ساعات الاليمونتاسيون ما بقيتش اليمونتاسيون تكون عنده حل يقولوا لا ها ثم كابل من هذه جبت هون عمل كذا ها عمل حطوا له ريزو لا كونفيرونس وما نحكيلكش معناها سي ان ريزو بارفي qui fonctionne avec un network operating center معمول sur place في l'outil لكل شيء et ça c'est pour dire la puissance de la communauté هذا لازم نفهموه احنا فاصون انا فاصون فهمته وريته معناتها franchement c'est ça le plus important معناتها aujourd'hui il faut que les décideurs apprennent à travailler avec la communauté مش تضيع وقت tu باش الناس تقول لا ديما خليهم non لا on est là pour travailler ensemble et on va travailler ensemble voilà كان ثم des questions je suis ouvert juste peut-être qu'on aurait comme des statistiques mais entre temps quand tu as des questions vas-y merci